Bonswar, nou bilten spor, nou demar avek bann size nasyonal parey labitid. Dan naze, bilan klib Mahe Skimmers dan konpetisyon liver ki ti fer Moris pandan wikenn i 132 meday, parmi 56 meday lor, 39 larzan ek 37 meday bronz. Yer swar, sa 24 nazer, enkli zot lantrener, ti retourn Sesel. Sa konpetisyon ti deroul pandan 3 zour. Lannen pase, sa menm klib ti retourn avek 41 meday an tou, e sa lannen zot in ranport trwa fwa plis meday. Sa klib naze Mahe Skimmers ti retourn dan pei yer swar, e kot erport zot in ganny akeyir par plizyer manm fanmir ek zanmi. An tou 24 nazer diferan group laz ti reprezant sa klib dan sa konpetisyon liver ki ti fer dan konpleks sportif Côte d'Or Moris. Parmi bann nazer ki'n vreman enpresyonan dan sa konpetisyon, Thalissa Pepelina, ki'n ranport li 10 meday lor, de meday larzan ek en bronz. Serten son bann sikse ti vin dan bann lakours 800 met naz lib, 50 met naz bras, 200 met naz lib ek 200 met naz bras, zis pour nonm enn de. E sa zenn fiy ki ti pe partisip dan kategori 14 a 15 an, in osi etabli set letan personal best. It was a lot of competition, so many competitors. It was such a fun experience, and I've been waiting and training for this so long. I'm happy that I went and I got to compete with so many people. I made new friends, I got new times, I did new PBs, and set new records for myself. Judging from last year when I went, it was tough. There was people who were really fast, and it was really intimidating. I was expecting maybe silver, a few golds, judging from last year's experience. But I'm glad that all this training and the support from my coach helped me with this, and I didn't expect it, but here I am. Lo kote bann nazer maskilen, Conrad Opperman in ranport sis meday lor ek trwa meday larzan. Parmi bann sikse Opperman ti dan naz 50 met papiyon dan premye lazournen, ler i ti fini premye dan kategori 10 a 11 an. So the competition was quite great. I got six golds and three silver. It was not only about swimming times, but also about making friends. As you can see, my voice is gone because of all the screaming at the competition. It was quite great. We made some good friends, and I really hope to go there again. I found the competition really good. It felt very, like, I was pushing myself and I was taking it to another level. There were a lot of competitors there, so it felt, like, a bit hard, but it was good, yeah. I bon note ki zis dan premye lazournen, Mahe Skimmers ti'n ranport en total 21 meday, deza ti lanmwatye sa 41 ki zot in deza ranporte lannen pase. Zis pour nonm detrwa lezot nazer sa klib Mahe Skimmers ki'n ranport meday lor dan sa konpetisyon Moris, Adam Monchery, Haley Benoiton, Emma Lichutchon, Nasri Jean-Baptiste, Cornelius Opperman, Harry Patel, Anthony Morgan. Osi meyer atlet fanm pour lannen 2024, Alia Palestrini, ki enn parmi son meday lor ti dan final ouver 100 met naz par ledo. Lucas Smith, Raphael Cruz e Katarina Batista i bann lezot resipyan meday lor dan sa konpetisyon. Very, mon ti vreman emosyonnel. Ti pli byen ki lannen pase. Rezilta ki bann manmay in fer, apard ki ou pe ata meday, time wise, performance, very good. Manmay in improve en kantite. E nou ti pe konmans war sa dernyen konpetisyon ki nou'n fer. E la i annan bann manmay ki'n vreman pouse, fer bann bon time. E mon vreman satisfe. 24 nazer, eski zot tou zot in ganny at least en meday dan sa 24? Well, mazorite in gannyen, zis detrwa, akoz en pti pe zot nivo avek laz osi. Me selman zot pa ti lwen. Mon pa pou dir zot ti lwen. Katriyenm, senkyenm. So, akoz nou annan nou bann manmay menm ki ti devan. So, in vreman en pti pe difisil pour zot. Me selman mon war zot pe monte, zot fer bon performans. Donk nou dir felisitasyon bann nazer dan klib Mahé Skimmers. Yer, Sesel ti zwenn larestan lemonn pour selebre Lazournen Olenpik atraver Olympic Day Run, en levennman anyel ki anmenn ansanm dimoun diferan laz ek abilite pour marse, taye e bouz dan sa vre lespri olenpizm. Sa aktivite ti deroul kot Fitness Trail Roche Caiman, kot la ti annan partisipasyon apepre en senkantenn partisipan. Avek soley ki ti'n tonbe ek sa pti divan vandswet ki ti kares lapo, bann joggers, bann ki kontan marse, atlet, lantrener e menm serten fanmir ti'n groupe kot Olympic House Roche Caiman pour partisip dan Olympic Day Run 2025, en levennman ki ti ganny organize pour premye fwa an 1948 avek partisipasyon nef pei, apre kreasyon Komite Olenpik Enternasyonal le 23 Zen 1894. E ti an 1978 ki IOC ti ankouraz bann lezot Komite Olenpik Nasyonal pour zot osi zwenn, e depi sa, sa aktivite in ganny fer toulezan. Nou dan en lemonn teknolozi, e dan sa lemonn teknolozi, nou annan bokou nou bann zenn, menm en pe pli aze osi, ki pas bokou plis zot letan devan en screen, devan en laptop, devan en smartphone, e zot pa osi aktiv. E sa Lazournen Olenpik i fer nou mazinen pour dir nou bezwen vin en pe pli aktiv pour nou prop benefis lasante. E nou aktivite ki nou fer, aktivite sports, sakenn i annan son abilite, so nou fer li baze lo nou abilite. Nou konnen enn bann gro problenm ki pa pe tous zis nou isi Sesel, me lemonn antye. Sa se obesite. E kantite dimoun i ganny bann maladi relye avek obesite akoz zot inaktiv. So, mon ekspekte ki zot ki'n turn up, bann ki pe fer aktivite fizik i kontinyen, e bann ki pa pe fer aktivite fizik, kekfwa sa levennman i ava pous zot pour zot kontinyen fer bann aktivite fizik pour zot prop benefis lasante. An atandan ki lakours i komanse, serten ti profite pour tir en pti portre souvenir pour gard rikord ki enn fwa zot osi zot in deza partisip dan Olympic Day Run. E byensir i enportan pour annan en pti sesyon warm-up avan komanse. E ti egzakteman 5 er apremidi ki lakours ti komanse, avek bann partisipan ki ti lib pour fer otan letour trail ki zot ti kapab, la zot ti annan sa swa pour marse oubyen taye. Menm si ti napa okenn venker oubyen meday pour gannyen, target ti senp, partisipe, bouze e selebre sa lespri olenpik. Annefe, mon ti tonton, mon garson ki ti pe vin pran par, prezan ler mon'n ariv la, mon dir, "Why not, pran par?" Epi bann marmay mon konn zot dir mwan, "Vin pran par." Mon dir, "OK." So, koumsa mon'n vini. Be mannyer ou'n war parkour? Parkour, si ou pa abitye taye, i en pti pe tough. Selman, either way, mon abitye taye tanzantan, so, i OK. Depi zenn ziska trwazyenm az, sa lakours ti anmenn ansanm dimoun sorti dan diferan kous lavi. Tenm Lazournen Olenpik sa lannen i Let's Move, ouswa Annou Bouze, tenm ki pe ankouraz tou dimoun pour fer aktivite fizik konman parti zot lavi toulezour. Ti OK, nou'n kapab fer li, selman nou'n fer en letour e nou lezot marmay zot in kontinyen. Ti OK. Premye fwa ou vini? Actually, ler mon ti ankor pli zenn, mon deza partisipe. La, apre ta letan prezan ki mon vini. Mon fer li pour mon pti garson akoz i ti'n fek antre dan karate. So, mon le donn li zis sa sipor, konmsi vini as en papa, konmsi donn li ti sipor, akoz mon konnen li menm, li manke ti pou vini, pa ti pou le taye. So, ti motivasyon pour mwan osi tou, konmsi i bon pour mwan, i bon pour li, so, en ti sipor pour li. E sa, eski i fer ou premye fwa ou vini oubyen ou abitye vini? Yeah, mon premye fwa i vini, mon premye fwa, yes. Be mannyer ou'n war parkour? Pa ti fasil ditou, sa laz mon'n arive, mi se pa ti fasil ditou. So, mwan, nou de, mon ti tonm mete, mon ankouraz li, in ankouraz mwan. So, nou'n fer li, nou'n met sa zefor, mon dir li, annou kanmenm pa kapab tay vit, dousman nou pou arive at least. Be bon, e pour ou, mannyer ti ete ou? I ti gou. Dadi in donn ou sipor? Wi. Konbyen letour ou'n fer? De. Ou'n tay de letour. Me dir mwan, lannen prosenn, nou pou vwar zot ankor la, oubyen? Wi, definitivman, si la kot mon piti i ete, mon pou la pou siport li always. Dapre ou menm, ki ou konpran par sa lazournen Olenpik? Ki i vedir pour ou lazournen Olenpik? Well, lazournen Olenpik i mostly about sport. Ok, akoz sport i vreman enportan dan lavi toulezour. E se mwan ki mon anmenn mon pti tonton osi dan sport, akoz sport i enn bann levennman ki tou fit, i annan diferan, swazir ou menm sa ki ou le, selman i en levennman kot i anmenn tou dimoun ansanm osi, health wise, i bon pour lekor tou. Lazournen Olenpik ti ganny selebre pour premye fwa an 1948 pour mark nesans Zwe Olenpik modern. Ozordi, i en mouvman global ki ganny selebre dan plis ki 150 pei, e isi Sesel, sa tradisyon i kontinyen, en pa alafwa. Dan bilten spor yer swar, nou ti'n rann omaz Vincent Dorasamy, koni konman Tolor, ki'n kit nou Dimans, me olye montre son portre, nou ti'n montre portre Danny Rose. Nou senserman demann en leskiz pour okenn enkonvenyans ki sa in kapab koze. Nou'n osi kontakte Msye Rose pour demann en leskiz. E zisteman, nou pou propoz ou sa reportaz ki nou ti fer lo Tolor 3 an pase, kot nou ti rankontre li avek manm lafanmir kot son lakour Belonie. E sa ti avan ki Legend Foundation ti organiz en match lasarite pour sa ansyen foutboler. Tolor, parey mazorite dimoun ti konn li dan foutbol, in kit son mark dan foutbol Sesel. Tolor ti en ansyen zwer St Louis e ti en spesyalis dan free kick. I katriyenm zanfan dan wit. Avan zwenn St Louis an 1981, Tolor ti zwe pour Youth Bombers ek Barclays Bank, landrwa kot in deza travay osi. Tolor in partisip dan plizyer konpetisyon avek St Louis, enn ki'n reste dan son memwar i dan African Cup Champions kont lekip Malgas COSFAP, letan i ti skor en zoli free kick pour ed St Louis kalifye lot round an 1989 pour zot fer viktwar dan match ale. Sa letan St Louis ti premye lekip dan letan rezyonal pour al compete lo nivo Lafrik. Akoz i pa'n tro fasil pour kapab ganny de pti mo avek Tolor, alors son frer Bernard Dorasamy, ki ti osi dan menm lekip sa zour letan i ti skor sa free kick Madagascar, i rakont nou sa zour. Premye tim Seselwa, zoning Seselwa. Napa melanze etranze, Seselwa. Nou draw ek en tim COSFAP, Madagascar, nou draw Sesel 0-0. Nou al kot Madagascar, nou ti zwe, mon krwar ti annan en lager Madagascar, ti nou dan kapital, i anvoy nou dan en landrwa apel Mazenga, Tolor, apel Mazenga. Ya, Mazenga. Wi, al zwe laba. Dan later parey mini stadium, Tolor, apel. OK, kan nou al laba, ou a krwar nou ti santi ti pour nou. Wi, Tolor, ou konnen si ou rapel, ou donn mwan en boul, premye lalwa ki ou bezwen zwe dan shin guard. OK, nou dir Lafrik, nou bezwen zwe dan shin guard. Mwan ti mon premye fwa mon met shin guard. Tolor, ou rapel, nou tou ti met shin guard. Ou donn mwan en boul, Tolor, mon konnen si ou rapel. Ou donn mwan en boul, ou fer en boug lev mwan, bat mwan ater. Nou ganny free kick. Mwan, mon ti vini dir ou, mon ti dir ou zantiman, mon dir Tolor, tap sa free kick avek tou keksoz ki ou annan. Ou rapel, akoz Tolor ti spesyalize dan free kick. Wa, sa ti pli bon zour pour Tolor. Met sa, mwan mon ti met en gol, Tolor ti spesyalize. Tolor li toultan i tap for, free kick, golkip i large, mwan mon touye. Wa. Me sa letan la, Tolor i mont lo la. Man, sa ti pli bon zour dan nou lavi. Akoz mon krwar premye lekip Sesel, Seselwa, napa melanz Afriken o Madagascar, Seselwa. Ti zoning, Tolor i tap free kick, gol. Mon frer, nou defann pour nou lavi. Mon krwar ti reste 10, Tolor, ti bann dernyen 10 minit, ou rapel? Tou dimoun i defann. Bicycle kick, nenport ki. Sa ler mank leksperyans, sa ler sa tim i draw. Nou still ale. Ou rapel sa, Tolor? Nou pe zwe, ou a krwar konmsi nou bezwen bate. Ha? Rapel, Tolor? Ou vin Sesel, Tolor, lekel ki ti zonm? Tolor ki ti zonm. Non? Se Tolor ti ganny meyer zwer. E ler ou ti vin Sesel, mwan, mon zwe foutbol, zanmen mon ganny bouke fler. Tolor ti ganny bouke fler, akoz i ti merite. Wa, zanmen mon krwar, anyway, malerezman napa en kamera. Apre Tolor ti met en lot free kick, Maurice, avek Fire Brigade. Me selman ti indirect, ou ti tap direk, Tolor, rapel? Ankor en pe mank leksperyans, sa ler nou ti devret en touse, Tolor touye. Me manman, sa free kick ti pli zoli. Mon krwar ti dan milye laplenn, Tolor, rapel? Fire Brigade? Sa bann bon moman, zanmen ou pou oubliye sa. In osi partisip dan tournwa Maurice an 1993. Zot ti osi al Latanzani en fwa dan African Cup Champions, e byensir in zwe pour lekip nasyonal Sesel e ti form parti lekip Sesel ki ti ranport meday bronz dan Zwe Losean Endyen 1990 Madagaskar. Tolo in ranport 10 tit lig pandan son letan lepok rezyonal avek Saint Louis an 1981, 83, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92 e an 1994, kot ti vwar retour klib. Sa lepok Saint Louis ti dominan depi 1979 ek 1980 zot pe ranport tit lig, zot ti osi ranport Lakoup FA an 1988 e kalifye plizyer final ki parmi i annan bokou zot ti perdi avek bann lekip underdog. Philippe Dorasamy i annan senk zanfan, Mia, Michael, Fania, Elsa ek Dean. Zisteman, zot fanmir in dir ki pa'n fasil pour zot, sirtou apre aprann sa nouvel lannen pase ki i ti'n ganny kanser. Tolo son parkour foutbol avan, mon war li in fer byen. Byen pour Sesel, en kantite pour Saint Louis, pour tim Saint Louis in fer byen. Apre parey ou dir, ti tap byen free kick, bann keksoz koumsa. Apre, selman i en dimoun ler kanmenm in zwe foutbol la, si in met en gol la, i pa pou zanmen gete li. I pou met en zorye lo son latet pour li pa get sa gol. Se sa in tap nou en kantite. Selman ki nou pou kapab fer, nou bezwen for ladan son kote konmsi. For en kantite. Tap nou en kantite, wi, pour lafanmir, konmsi nou annan deor tou, nou napa zis isi. Mon'n pran li ase pozitiv, akoz vi ki last year i ti ganny diagnose avek sa, nou tousel. Prezan vi ki mwan, at least, son bann friend, son bann dimoun foutbol pe rekonnet sa, ki la dan moman difisil, konmsi zot pe rekonnet ki i annan sa dimoun la ki malad, zot pe fer keksoz pour li, mon vreman apresye. Zisteman, sa match lasarite organize par nouvo lorganizasyon Legend Foundation pou zwe Stad Linite le 30 Zilyet apartir 4 er apremidi. E Mardi le 26, bann ansyen zwer pou konmans zwenn pou fer en pti warm-up lo laplenn. Byen, vwala ankor, nou pas nou senpati avek lafanmir. E wi, vwala, se avek sa size ke nou tous lafen nou bilten pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Orevwar.